kardom, lasi Ruplin Rongpipi aphan ke kadokave atum sitame chinilo. Lapen ke Ruplin Dairy si YouTube along sitame dolo, si non het jong sitame lang sitame chevoijuilo, lake ningduk alam lo, ne sitame video sitame semar do, ningdukpik anlo alangli kachevoi ason ke isi science ahin pen sitame themene. Lasi alangli sitame isi inut doctor, lake itum science community pen le langdam sitame lang itum along loss pik anlo, lake itum along inut ko-an ke thekser abang kedamjui si doctor charli sitame sungkrung, lake joike kali. Lasi lahai an sitame itum pini dak abang ke kosonsi Ruplin Dairy kachevoi ma, lapen inverter along pen kosonsi ke short ma itum matha mathai di. Hadak ke-ot adim along ke plastic le kosonsi itum along laso apot keru longlo current ke pu. Lasi lason athaksi di itum along penang mysterious mate kachini sitame dothai, lasi itum songbong ba sitame ne sitame adung dun plut mane kali, bonsitame dak tame itum chini amde, bonsitame hadak kedo atum si chinipo, lahai abang ke bonsitame itum dak pini abang ke scientific way pensi itum lang nami, mate sining barlak pen ame kosonsi keru long ma, lapen sining barlak koson ma, lapen sining barlak keru pen ko-an temperature high ma, lapen koson ma kepho, lahai an sitame itum dak chepajok un ma un-e ma angton sitame itum dak pini abang ke chethan nam lapo. Lasi Ruplin Dairy asonsi kepho ma video pen sitame itum dak itum a video along pen sitame liam phitpo, lasi itum a video le pangcheng thu nang. Inverter onji pulo amat thekthedet amatsi lin han chehanglo, amat hala methang a mobile pensi mane ila logai, laso plug logai ke dele pu, laso kehum lo jo. Amat laso kehum amatsi ari along lagi lok lo. Eight people died in thunderstorms in western UP on Wednesday. Dropped because I said, "I hope it's not the person I know." When the deputies arrived, they did find a female who was lying on the ground, along with two dogs that were with her that appeared to be deceased as Ominous warnings of a dangerous storm moving into this area. People were advised to stay inside Wednesday morning. First ke Benjamin Franklin amen si itum vangponpo. Te Benjamin Franklin komatlo pulote Benjamin Franklin ke kadokave atum sitame chini nangpo. Benjamin Franklin ke itum along US dollar along le itum langdam sitame apoisa mate atangka along sitame ladak ke Benjamin Franklin aphotos dolo. Jongsi US dollar along photo dolo pulote lake Benjamin Franklin. Lasi ne non nangthan pipo si Benjamin Franklin itum kachini kenangsot ma sitame nangtum an sitame mo chiniponbompo lalo. Lasi itum along Benjamin Franklin kachini aning pu abang lalo, inut lake scientist, politicians, lapen penang sitame do, bonsitame itum dak abang ke scientist perspective pensi langponpo. Lasi Benjamin Franklin lake inut scientist lo, lake first electric mane current kelong cheng abang lo, experiment keklem, bonsitame exact current le alang kelong kali, bonsitame experiment keklem, dangerous experiment de alang keklem cheng lake current kelong cheng abang lo. Lasi first ke alang experiment keklem lake itum than phui dak abang ke bonsitame first alang current kelong cheng lake kite pangnyang lo, kite ari alongsi alang chabi homdun lok. Lasi so chabi alongsi lasi kebarlak si kite pangnyang dunlo. Lasi so si kebarlak alang dak spark hedi laso apot keru si ladak current turjai sitame theklong loksi lake current do mate current lo pusi alang produce si ahut pensi chinidetlo Benjamin Franklin. Lasi first current kelong cheng komatlo pulote Benjamin Franklin lo, lake inut scientist lo, lake US dollar along non pu sitame alang photo sitame do. Lasi labang ke inut 1752 si aningkan si alang so experiment sitame keklem chenglo so abang. Alang sitame first ladak pensi current an kejotmo lo, current nangklang chenglo. First pensi jotmo aphrang lo, bonsitame itum monit atum pu kachini cheng ke ahut pensi kachinilo. Lasi laso chinidet pen sitame itum along aphi an ke, lapen aphi an abang ke itum along sitame Thomas Edison tame vanglo, lapen ke itum along Tesla ta lo, lason thaksi di kaprek kaprek atum sitame vanglo inverter. Lasi inverter pen sitame Ruplin Dairy sitame, Ruplin Rongpipi pu sitame itum along kepho ke lake inverter pensi pho. Lasi inverter alam sitame itum dak sasvet chini am sitame. Lasi first inverter lake India along maximum government pen kipi a-voltage lake 230 voltage an maximum lake majok hem along sitame kehai nailo 230 voltage ansi pichot. Lasi laso angbong pen sitame monit atum thithek, bonsitame exactly itum la-an pen ke keru pame kali te itum chepajok un. Lasi laso angbong pen alang sitame kopi pusi alang ta kephom pensi chehek un-edetlo. Lasi ladak sitame itum dak chinipo scientific way pen sitame. Lasi 230 voltage lo de, labang ining chibi nangpo 230 voltage abang ke itum along inter la itum along inverter along a-current abang. Thunderstorm, lasi la chini amde aphrang sitame itum along thunderstorm chini nangpo, itum along sining barlak ko-ansi produce ma sitame. Lasi so apot itum chini amde aphrang itum first kosonsi sining barlak ma itum along dak chini am sitame. Ne first video sitame than do dak sitame itum lang lamde te lam ta the me Facebook alongsi post lapen ke lo, lasi Facebook lapen YouTube along sitame dolo. Lasi non itum dak abang ke lalo itum along first. Kadokave itum sitame school along sitame charli longpo lapen penang along itum age along ke itum charli longpo, bonsitame itum laso abang charli long phru phru la di. Hadak abang mainly explain pameme. Hadak abang itum along, hadak abang itum mainly explain pameme. Si dak sitame itum along sasa me che-explain pon pame na. Ke itum along langdun titi. Lasi lang pen ke arni sopo lason ui si itum along angsong nim. La than kepu ke water vapors pulo mati di. Lasi first ke lang along sopo. Lasi first abang lang along sopo, lasi lang solo pute laso apot abang si angsong ang-ui dampo. Lasi so angsong ang-ui damsi inghun sitame manam dam titi. Lasi first itum dak chini pame kana. Lasi first abang ke lang dolo. Lasi so lang sopo labang ang-ui dampo. Lasi so ang-ui dampo. Angsong damte angsong ke ingsam-o. Lasi so angsong damlote itum along angsong na pathan namlappo, laso water vapors abang ke dak pen ke kephang-ok dampo. Laso a-ui abang ke ingsam ponbom, ingsam ponbom, pathak na ingsam namhetpo, pathan namhetpo. Lasi so apot pathan bom, ingsam bom, ingsam bom, angsong dambom, dambom, pu di ice crystal, lason sitame manpo lapen ke adum bhari, ekdom chun chepathan tanpo, lasi so chepathan angbong sitame, laso inghun arlo, lake water droplet dui, asap, sap, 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 lang amu hedi dot, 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 dopo, laso apot pen sitame ingsam bompo, arlo abang ke ice crystal sitame manpo. Nangtum an sitame dak picture along theklongpo ice crystal kosonsi man ma. Lasi ice crystal manpo laso apot pen sitame pathan bom, pathan bompo ladak si electrical circuit sitame dopo, ladak sitame latum duita, latum friction dak si, che friction mane chetong bompo dak si current produce po. Lasi current klanglo pulote dak abang ke mane thebom, thebom, produce bom, produce bompo mo la discharge po, mane bisi high onglo current hadak lo pute latum discharge koripo, laso discharge si inghun arlo sitame ekdom chebahakpo laso apotsi itum sining barlak sitame theklong long titi khurung pu hedi. Lason sitame ekdom chebahak dak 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 sitame. Lasi first athak abang ke lake positive, lapen aber abang itum negative pusi pulo. Lasi athak abang plus sitame aber minus. Lasi inghun sitame aphar phar duita phar do. Lasi lason athak si athak pen aber sitame latum sitame chepass do de current he. Lapu current ke flow flow ke chepass pass itum theklong long ti inghun. Mane ame karjai karjai ti. Lahai an sitame laso apotsi chepass lo. Lasi dambom dambom lasonsi, laso current abang ke chepass bompo. Jongsi aber sitame high altitude dolo, thengpi ke kangtui dum di. Pima kangtui ahormu an ke chepass lo. Lasi lason athak si laso apot abang ke sining barlak abang ke ladak pensi angsong pen nang pini chebarlakpo laso apot pen plus minus pen di positive pen negative si dolo, laso apotsi la thengpi along an abang itum along nangrupo lasi plak dak titi lo lapen ke laso apot abang ke itum along even do thengpi chot kelo, angsong pima internal lahai le do sitame itum along connection dokok ti pusi, laso high arai, mane risk kedokokpo ajoine si itum along sitame phone sitame, laptop noya sitame itum along switch off lap ning lapen ke flight mode bi lap ning pulo la current, mane pini ahut abang ke, mane film TV ana bon lap ning pu a-reason abang ke ladak si dokoklo. Athe mane dak internet lahai tower along pen sitame vangthek, lahai an sitame isi risk lo ladak abang ke la sining barlak abang ke. Athe mane ladak itum along lalo, itum along shoot pensi sining barlak. Lasi sining barlak along produce nangtum chinilang ma. Sining barlak along produce lake hot pik an laso apot abang 54,000 degree Fahrenheit do lapen ke 30 degree Celsius an. La ana mane pini lo ke mane kephang-ok lo thunderstorm jongsi, lasi laso thunderstorm la ana pini lo si so apot abang ke 1 billion, ekta vet a-light streak nangro si 1 billion an kangtang do. Lasi so apot 1 billion angbong sitame itum along direct itum along nangklopo, laso sining barlak abang thengpi along sitame, nohok sitame nangrupo, longle along sitame. Lasi so apot direct nangrupo, lasi so apot nangkerolo pulote hala itum along thengpi do mati di, laso thengpi along pen nangkero adung arai an ke laso apot mane spark chingdat jaipo, lasi dak adung arai jongsi ingchin do sitame hadak tame current dokokpo, lapen kopima arai kedo lang puno lang along sitame current dokokpo lason lo jo. Lasi so adim along kerolo te itum along hem along sitame wire ari along sitame current ari along te itum along double voltage chang sitame dun theklo. Example itum along 230 voltage sitame bisi lo dak 1000 nang dunpo. Lasi ejai pet laso ahut asonpo, Rublin Dairy sitame alang sitame la inverter kehek dei musi alang sitame pini lo bong sitame timing purin chelo lake really unlucky si pulo itum along only 10% an vet asong bong pen mane kepho ason abang ke. Bong sitame labang ke bahar langno pen sitame alangli sitame purin loklo lalo. Lasi so apot abang lalo direct itum along rupo longle along thengpi along sitame adung arai sitame laso kero a-current abang ke direct lake current ari along jongsi tibok het pate dak ma rodun klokpo laso ari along si direct nangdunjuipo lake hem along ta nangdunjuipo lake jongsi arthing meme ajat meme pulote, lapen lahai protection spot do di latum, safety hedi lahai jongsi ave pute direct lake nangdun thorpo. Lasi so case abang asonlo mane direct laso current abang ke la sining barlak pen aber direct nangrupo laso ko-an produce lake 1 billion, 1000 to 200, 10,000 to 200 voltage ansi itum along normal current ke voltage dochot. Ke-ong nailo lake itum along ke 10,000 voltage ansi itum along dak current along ke do. Lasi non itum along nangpibom current ke la-ansi dolo, lasi so current along sitame double flow dundelo pulote lake ka-produce si ko-anlo 1 billion 1 billion voltage ansi produce detji. La ekta vet ala ari la sining barlak nangkedo pen seme, dak nangdun long seme. Lasi so 1 billion voltage nangkedun la current ri long seme, direct la kehem nangdunjuilo lasi. Adung arai le pima do itum along ingchin le ot, ajat le ot seme laso abangke ili aphan seme direct shock theklo, anke kanang kangsip aphan seme itum la direct ke electrical shock pusi itum la nangpulo. Lasi direct shock mane direct ingsip let jat abang lake. Itum along ingsip ret ho, lason abang lilo ke direct ingsip let aphanlo. Lasi itum along laso current nangdunjuipo, itum hem arlo nangdunjuipo. Lasi so current nangdunjuilo pulote lake direct hala ke-ot damdun long jongsi timing puri chat pada ke dak amat seme lake electrical shock kuri detpo. Lasi non son thaksi Rublin Dairy aphan seme direct lake abhalang nu pen seme so electrical shock abangke direct alang aphan seme puri loklo lake. Laso apot ke 1000, 1 billion an itum along monit atum ke 10,000 an ke extremely lake thi un pamelo ke sek lutpo. Bonseme lake electrical shock pulo lake direct si alang aphan kero lake 1 billion. Lasi 1 billion voltage ansi jagat te lake rokloklo itum along heartbeat hedi, heartbeat alongsi, heartbeat lapen brain si itum along ke pa-stop chek ti jongsi current ke short apot abangke. Lasi son thaksi alang aphan seme heartbeat seme pa-stop cheklo la. Itum along laso apot abangke direct lake itum along 1 billion ansi produce. Itum along current pen kethi un ke ko-an voltage dolo. Si voltage pusi latum ke amps pusi pu. Amps pusi latum ke count do hedi. Lasi so amps ke count ke lalo lang ke 0.01 amps lapen ke 10 milliamps pu an ke latum itum along survive un alam nangkering, a chance seme do, bonseme deadly kethi un ke lake 0.0 amps lapen ke 100 milliamps kethi a chance dolo ke exactly thivek pulo ke. La aphan kipu abangke itum along ke ventricular fibrillation si pulo English, bonseme angdeng chibi melo lake, lapen important nai pulo la henlo itum along ke jagat te lake short det dilo jak seme direct current or te thilo titi. Jagat te jongsi thipo pulote lake 10,000 amps lapen ke abisi lo pulote lake jagat te si instantly si lake thilotpo current along seme. Lasi so pen seme hala ke shock, electrical shock abangke lake jagat te bisi do-an lang. Lasi ari along seme ekdom kok vang ano lake. Jagat te lake la aphan ke electrical shock si kuri lok. Laso apot lang nalo te itum aningkanvang along seme current lason sining barlak pen seme kepho dum do, bonseme exactly son inverter pen pu rarely son abang ave pusi pulo mane do thai bonseme itum along data ave la-an abangke. Lasi laso angbong pen seme itum India along ke mane ke direct kero lapen ke mane ke thengpi along pen kero pen adung kachingdat pen kero lason electrical shock dolo pen ke nani itum along chin ke-ot dun pen lason seme kepuri dun pen seme kethi do, lasi 1000 lapen ke 2500 amonit an seme aningkanvang seme kethi do le, ladak sining barlak pen seme. Bonseme lake isi percentage seme only 10% bak si do si lason aphan bai pulo itum along rarely di mane penang pun phophe son abangke kepho seme by chance pu ya lake kom-o si ladak atum research kuri along ateng seme dak si kethan do. Lasi sining barlak ver ver konat area, state dolo itum India along. Eastern lapen ke North Eastern ansi kepuri dodo. Lake Jharkhand, Orissa, lapen ke West Bengal, Bihar, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Assam, Meghalaya lapen ke Karbi Anglong. Lasi Karbi Anglong seme itum along puri dunlok. Lasi Karbi Anglong seme mainly ke dak tame sining barlak unnai adim along lo. Jong non son monsoon season lahai lo pusi. Lasi isi abangke lalo, lahai an seme itum along kosonsi electrical shock doma la jat ma seme lalo. Lasi kosonsi sining barlak doma lapen lahai an seme ne seme video kebanai seme dotang do lake, ne already kethan tanglo laso video abangke. Lasi lahai an seme itum along hedi mane kachini kenangsot, lasi jongsi itum along non tip abangke sining barlak lo jalo te itum along kachiri kemek nangsot lo inverter ta ho lapen ke nani nana ingchin ho. Lahai abangke itum sining barlak abangke paphophe det nangpo, avian do itum room arlo dojoi nangpo. Lasi phone seme itum along ladak flight mode ma switch seme off chek nangpo lapen TV, fridge puna jat seme itum along kecheng si binap ni. Even though sining barlak abang itum paphophe det si keme. Athe lake itum along safety aphan lo. Lasi adung arai jongsi nang even though dak chot current along aphan chot kelo lake ingchin along le nahok le itum along phone nam seme nangkerui a chance the tan do si dak itum scientific way pen itum research kuri dam ateng seme sonsi kelonglo. Lasi kadokave itum seme nangtum kopisi kematha ma laso adim along seme nangtum kematha ateng pen seme dak comment along seme pachini tha lapen ke laso apot an seme itum chere bo sining thelo lapen ke un an seme share tha lapen Karbi Anglong atum do-an seme pachere thekji aphan seme itum so video along pen seme share tha lapen pachini itum seme pachini nang, kadokave itum seme itum Karbi Anglong atum an seme kesung pen seme chepajokji aphan lo. Lasi un an share non, pachini nang kachini atum aphan seme. Lasi pini video balan helo, kardom.